Чурапчы улууһугар дьиэ кэргэн күнүгэр анаан ыам ыйын 13 21 күннэригэр нэдиэлэ тэрийэн ыыта сылдьабыт. Биһиэхэ бүгүн нэһилиэктэртэн киирэннэр улуустааҕы дьиэ кэргэн уйа диэн күрэҕэр дьиэ кэргэттэр ситиһиилээхтик кытта сылдьаллар. Биһиги Оконешниковтар дьиэ кэргэн былырыын Одьулуҥҥа ыытыллыбыт Уйа фестивальга кыттыбыппыт, кыайыылаах буолбуппут. Ону той эппиттэрин курдук элбэх ыал кыттыбыта, ону туох баар бэйэбит талааммытын, уонна туох дьоҕурдаахпытын алааска, сыһыыга сайыҥҥылыы ыһыах быһыытынан ыытыллыбыта үчүгэй баай этэ. Быйылгы дьыллаах кыттааччыларга бары үчүгэйи баҕарабын ситиһиини. Аан дойдутааҕы дьиэ кэргэн күнүгэр аналлаах биһиги улус Чурапчы улууһугар нэдиэлэ ыытылынна. Бу нэдиэлэҕэ бары араҥа дьиэ кэргэҥҥэ болҕомто уурулунна. Эдэр, эдэр ыалларга, ийэ буолаары сылдьар эдэр ийэлэргэ, үлэ көрдүүр олор ыалларга эмиэ ити курдук да. Ону таһынан саамай сүрүн улахан дьаһалбыт буола турар бүгүн элбэх өҥөнү оҥорор дьиэ кэргэн киинигэр. Манна бүгүн биһи чиэстээтибит, биоһон сыл олорбут ыалларбыт «Золотые семьи Якутии» республики диэн кинигэҕэ киирбит ыалларбытын чиэстээтибит. Уонна дьэ «Уйа» диэн бу авторскай бырыҥыттан барар проекка бүгүн бу бара турар. Онон таһынан оттон үгэс буолбут сибэкки бырааһынньыга бу Чурапчы дьоно эһэргэтэ кэтэһэр дьаһала буолар. Уол буолуоҕа инникитин буолара былааннанар. Уонна быйылгы ыал саргыта сылынан уонна ыал саргыта бу программа иһинэн алта хайысхаҕа ыаллар ыалларга то конкурс баар. Бу мантан буола дьарыктаах дьиэ кэргэн ыал диэҥҥэ манна элбэх оҕолоох ыал кыттар. Бу үөрэх управлениета кинилэр иилээн-саҕалаан ыыттылар бу конкурсу. Манна наһаа үчүгэй 12 ыал кытынна. Бары элбэх оҕолоохтор, 5, 6, 9 оҕолору тиийэ ыаллар. Улахан элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн, бэйэлэрэ кэтэх хаһаайыстыбалаахтар, ынахтаахтар, сүөһүлээхтэр. Ону таһынан бэйэлэрэ ийэ-аҕа тус-туһунан сөбүлүүр дьарыктаахтар. Уонна оҕолоругар барыларыгар эмиэ баар. Киһи кэрэхсээн көрөр, бу манна кинилэр бэйэлэрин билиһиннэриилэрин видеолара ютубка киирбитэ. Онтон атыҥа эмиэ элбэх. Ол ыаллары эмиэ чиэстиэхпит. Манна биэс бары бастыҥнар буолла. Ол гынан баран конкурс буоларын быһыытынан балаһыанньанан биэс ыал тахсар. Кинилэргэ дьэ бу Азия оҕолоругар аһыллыытыгар билиэт ылыахтара бу дьиэ кэргэттэр бары уонна Атласовтар уһаайбалары тиийэннэр сиэр-туом туһунан кэпсэтиэхтэрэ.